Pose challenge. Pose challenge kali ini kita padukan dengan rock split ya. Rock split agak kuno sih ini ya. Rock split yang model lama banget. Ini lagi cuci lemari. Kalau mau bisa juga. Kemudian atasannya adalah inner basic dan dipadukan dengan outer tanpa lengan warna putih. Nah jadinya gini ya, pose 2-in-1 velcro dengan rock slit panjang, atasan basic dan outer. Silakan di check out pose 2-in-1 velcro nya. Check out ya, ditunggu.